Pamiarsa, tios maderbe pangweruhan agama, guru agama Hindu ri tepengan mangkin taler patut madue kawagedan ring widang IT. Indike inucap kabuatang mangda daging peplajahan sida dangan karesepang oleh para siswa sane akehan generasi Z, sane sampun katah pisan serahinan ipun nganggen teknologi. Guru agama Hindu rauh mangkin ngarepin sawatara pikibeh ring tengahing panglimbak era teknologi informasi. Agengnyane pamargin globalisasi saha informasi ring media sosial ngawinang gurune sida anutin kahanan sane katampenin, mangda daging peplajahan sayan dangan karesepang olih siswa. Antuk punika, angga guru patut setata melajah tur nglimbakang inovasi indik pangerohan ipun, rumasuk nincapang kawagedan ring widang IT. Sekarang para murid generasi muda lebih sulit untuk diajak duduk dan diberikan pelajaran secara manual, tapi dia lebih kepada akrab dengan IT-nya. Itu tantangan pertama. Yang kedua, guru-guru kita kadang-kadang pengetahuannya kalah dengan beberapa anak didik yang memang lebih dulu dia dapat pengetahuan di media sosial. Nah, sehingga guru-guru kita mempunyai PR, yaitu meningkatkan profesionalitasnya di bidang IT, sehingga ilmu pengetahuan yang dimiliki sekarang ini bisa dibantu dengan mendapatkan ilmu pengetahuan di media sosial, terutama di IT, sehingga anak-anak didik kita tidak menang di dalam mengambil ilmu pengetahuan dan tidak duluan anak-anak kita mendapatkan ilmu pengetahuan dibandingkan guru itu sendiri. Kawagedan ring widang IT, angga guru pacang nincapang kreatif ring sajeroning ngicenin daging peplajahan, mangda sayan dangan karesepang siswa, tur siswa ipun sayan seleg melajah. Ekayana, Bali TV.